wanna cry, but the tears are inside. I go through a lot of pain, which is too big to hide. This is cool, rap family. Which one should I decide? I admit to the stress, cause I have swallowed my pride. I gotta supervise my watch and start managing my time. These books should come first, and later it's these rhymes. My baby is in the middle, I wonder where she lies. In Dabayamu, are you funny? I'm living in these skies. I've lost a lot of friends, I'm claiming I've got this ego, but last time I checked I was the most humble person on earth. I just want to be like Hugo, make history, but through music. I swear I was born for rap. It was balls after, but this is the life that I'm living. I would never call it hard. It's an everyday struggle as I'm walking through this mud. Sis Yolanda is the best, she's always been on my side, and even when I fail, I am happy that I tried. Hey, what's up, Stiranizo, Mr. Nation, and to my players. Welcome to the Nayful Podcast Players Edition, episode 56. We're coming at you live at the Block Electronic Solutions. And if you want to use this podcasting studios, you can send your email at admin@electronicsol.co.za. Today in the studio, Sino Payen, Sino Tipa, Sino Manzmate, Sino Nanabatsolo Fondin. Yeah. No Tesukanga, Pete Benek. Sinayeke no Pastor T. Isithukongubani Pastor T. Lizotsho nogwadlwane nocekwa ekhaya sengqosho. Okay. Nali yoqala yogqibela xa ufika before ufika engqosho le ibhalwe echesirha. Okay. Awusuka eqonqo usiya engqosho. Oh. Nali yogqibela ibhalwe echesirha. Okay. Kule nyanga kaMarch, first day kaMarch 2026. Happy birthday kumsiyana usiyakholwa Sigonyela. Usepatini ke so akekho lapha for ushooter, and iyafa ukuzalwa nawe nencosi yami yazalwa ngomsomi. Izobina 5 ntombi mzulwana. And then aninzi abantu abazalwayo pha ekhaya bonke umuntu most bazalwa ngoMarch the anniversary yam, but I can't celebrate anniversary xa ungatshatanga, but ke na ngoMarch 11 March. Then ungibakane noSido ngoku ngudibashe ngoku ndingusukwini ngudibashe ngudika ivumani lepokotho ngichwama ndaye kuba ngumzango. Uzigondusile kanye uzibuyisile lo ndathi ndobona ndifuna phana athi asuka isijuko sikamama sesi kanti kakade 10 years nyanzela nje ngozibisa umzangwa. Kodwa umzangwa xa bezibala abanibali mna yabo. Then kuzalwe wena nge29 nge30 kuzalwa uDumza. Ugcwele lo March. Kulo March ke lona ke sicela nisithathe niyosibeka ku 10k lo sizokwenza iwalk. Ufuna senze nge29 kanye nge31. Hayi nothi ngale mini nizalwayo funa ngenza njani iwalk ngale mini nizalwayo. Uze enjoy kamnandi birthday nje uzibalisa ba yabona ngebirthday yami ndenze enye into ngazange yenziwa before. Hayi soze ngikwazi walk nge29 ngebirthday yami. Bimela ngonini yanipotopotoza nabahlali ngaphambili. Kaloku into nosukuyenze kukubhukisha imassage. Xa sifike etown uhambe uyomassajwa. Cha kube kahle. Ne? Umasenze ngaphethe yakho. Cha kube kahle. Okay, so next month, I think the first week next month kuzabe iPasika. I'm so ready for iPasika. Yeah, we are ready for iPasika. Leli philizo ulithandayo kulamazwe sicenge. Uyabona ke yona cha sizingonzo ngenkonzo. Abanye bayabelieve kumazwe sixhenxe, abanye bawenza amazwe sixhenxe. Oh sure. Akhona wrong ekwenzeni amazwe sixhenxe, akhona wrong ngakwenzeni amazwe sixhenxe. Yeah. Wena yipi? Thina siwenza amazwe sixhenxe. Ngenxendo. Because iPasika ezabande yabona cha. Sinexesha don't worry. Believe into yoba yabona andifuni bengathi baya offend abanye abantu. Don't worry. Lento yamazwe asixhenxe abanye abantu abazi nemining yalamazwe asixhenxe ba uYesu bayenza isketch mase ba into yodlala uyabo ba uYesu wathi emnqamlezweni dinqani ibe into nje yodlala uyabo. Kanti uYesu wayethe xa suba simkhumbula ngasidle igazi lakhe nothi basenza amazwe asixhenxe. Amazwe asixhenxe ngawokhumbula uYesu.
amazwi asixhenxe xa ukhumbula uYesu ufuna sitye igazi lakhe nomzimba wakhe which is umthendeleko futhi thina sibeliever elo hlobo singabanye abanye bayawenza amazwi asixhenxe kwento wrong abantu bawenzayo amazwi asixhenxe okay xa bechaza iminingi ba uYesu why uYesu wayesiya emnqandezweni but not bakwenziwe isketch kude kuthiwe ha uYesu ngene encwabeni bekho umuntu ozenza uYesu ngene encwabeni yabo idlalo le sisketch oh sure nalilizo lithandayo hayi khame ngiqala lapha kule piece mna indaba yento zamazwi asixhenxe ne okanye yepasika inbida apha yabo ipasika ibakho ngoApril iphinde ibe khona ngoMarch yabo so iye ndibhidakale apho ba umuntu ubuyazalwa uzalwa kanye ubuzalwa ngoMarch uzalwa ngoMarch awuzalwa nangoApril uphinde uzalwa ngoMarch uphinde uzalwa ngoApril iye inconfuse apho iGood Friday kaloku it depend on ikhalenda iGood Friday but iGood Friday yona ayifani nezinye dates whereby iMother's Day ifana neMother's Day iGood Friday Mother's Day yakwazi bangedate ethile iphinde bengedate ethile iphinde bengedate ethile nyanga lesithetha ngayo andithi ngadate thetha ngenyanga okay nakumuntu onoyichaza abantu abawenzayo amazwi asixhenxe bawenza according ikhalenda kaloku iba ngoMarch iphinde ibe ngoApril so into endilwayo mina kutheni izaba ngoMarch iphinde ibe khona ngoApril kanti iyaziwa eyona the certain date yayo awaziwa o ilento ke ngokupha Yesu kalunga amazwi asixhenxe ayo birthday kaYesu amazwi asixhenxe ngowayicisha so yiyo ke ngolento niphela ningayenzi nini mhlawumbe niyana understand apho hayi noba yikhalenda qha kaloku uthi isizathu soba bangawenza amazwi asixhenxe yena into yobana uYesu zangathi nenza amazwi asixhenxe xa ninikhumbula xa nisithi niyanikhumbula nankumthendeleko okay oku kwenzeleni ide itsho xa nisitya umthendeleko ithi oku kwenzeleni ukundikhumbula uthetha loo nto yena ngosam so namhlanje we will be discussing irrelevance yekerk okanye i-significance okanye i-importance yekerk kwi-society I'm of this belief ke uyangixelela before 1800 kwakukho i-African spirituality elihlobo babesenza ngalo okhokho bethu and then ke kwafika i-colonization ye-Dutch which is introduce ke i-Christianity ebantwini then i-Christianity yofumaniseka kuba ifumana i-resistance with the Africans kwahambeka ke kwafika i-British colonialization after i-Dutch lena ke introduce missionaries wangena ne-Methodist ngezo sikhathi missionaries ke zabuilda i-hospitals ne-schools kwatsho ko sendondono yonke lanto yakhona and then yahamba ke kwaformisha inkonzo ezi singaconformiyo kwi-apartheid regime because ayizanga nonathi ezo ke inkonzo za New African leaders ba sifuna uphathwa ngumuntu ofana nathi ozaba resistant yes kubantu be-apartheid icala zomthetho ne icala zomthetho owesile ochurch obani and then kubekho ke ngoku i-Pentecostal churches i-Pentecostal churches zezi oTata uBhengu i-Faith Mission yabo o-Assemblies of God yabo nezinye yabo eziziqalwe ngabantu abamnyama ngale xesha le-apartheid system okay and then kubekho ke ngoku ezi zifikileyo ngoku ezikuthiwa zi-charisma church okay pastor yabo eza mega churches zona kuthiwa zindoni zona mega churches ezizinkulu lawe ozizo bana mfundisi lo wam kubanga nene dimiyeke not hayo ngobushiro lona wasipha iAbsa ngumfuba apostle no apostle mohlala zimega churches eziya zi ministries eziya because inkonzo yakhe iministry yakhe lalobizo lwakhe oh okay so ifolisha under yiphi uthe kukho ezomthetho kubekho ezomthetho yabo then kubekho iPentecostal and then iPentecostal zeziba necommittee zorulishwe icommittee okay yabo ezizene salvations chaze insindiso or Assemblies of God full gospel yabo Faith Mission or Assemblies of Christ
yabo sesibe silidishwa ke ngizona segomeni kubekho ezizintsha ke ngoku sifika no pastor kuthiwa si ministries yabo sezike ngokuzona like charismatics sezike ngoku mina nendava ubizo likaThixo uThixo endibiza then ndayoqala ndasabela ubizo then ana committee phaya and then phaya kubizwe mina and then ba u decide ukhonza kule nkonzo usubmita under iauthority yami yonke into yalapha yenziwa ndini uThixo bize mina akhondi wrong masulo akhondi wrong apha uthi ke ngoku mna nami nansi ke ngoku apho ndiqondayo ba ayikhona into endiqondayo leke ndiyiveke mna ke ndidlula ithi uze ungazenzeli Thixo bambi ngaphandle kwami kodwa ke ngoku xa usithi wena ndiyabhidakala xa usithi ke ngoku umuntu lo abantu aba bazabe bekhonza apha phansi kwakho bazabe be yonke into iphuma apha ku not okay abakhonzi wena kaloku bakhonza uThixo bakhonza uThixo but ngenqubo yakho but uThixo ubize wena you are the leader yalenkonzo awunasigqeba awu approve kwicommittee mase uThixo uyathetha ngokuba mbokwenza imvuselelo icommittee abixelene noba hayi akukho finances apha ibudget ayikho budget but wena uyazazi noba ubizwa nguThixo and wena nje uThixo kubizile nje uyabelieve nobuThixo and then uyayenza wena ngokholo and then uThixo akuvulela iminyango so as doctrines zingaphi ayizo doctrine ezi types of churches ezo zibizile yazi type of churches i doctrines zona zingaphi i doctrine izininzi cha yo hayi izininzi sure yeah andifuna singene kuzo yabo but ndifuna size kule topic uba yoba kutheni ubaleka kwecawa kwi-community okay bensayitsala yabo then zafomishwa ke ngoku ezi zethu ezi ze-Africans i-churches ezi that will fuse i-cultural understandings imveli idityaniswe noThixo as we understand and then siyenze ke ibe inkonzo sikholelwe but sikholelwa with our own way of doing things not ezi zenabenantsika which is izinto ezifana neziyoni ke zazaleka ke ngolo hlobo into ezifana noshembe nazo za infuse imveli plus nenkuno Yesu yonke la yakhona then ke ngoku zazifika kuqala zazifika to give i-Dutch colonizers i-spiritual home yabo then kwafika i-British yafika ize nenantsika yona ize ne-hospitals ne-schools yonke la yakhona and then ke ngokuthina ezi zizalwa zi-resistance ze-apartheid ezisenziwa sithi ke kuba okay so siyawresista lo mthetho nelihlobo neqhuba ngalo thina abantu abafana noDesmond Tutu abafundisa abanjalo nabanye bezopreach peace ba xa ukhonza iba peaceful sufuna ukulwa mayiphele violence yonke la yakhona now that singastruggleishi in terms of apartheid now that singa-petrol bomb singathwani sivumelekile kukho idemocracy i-role yenkonzo ngoku yeyiphi kwi-society yabona ke sica I believe mina into yoba sizintathu institute ezakha umuntu likhaya lakho inkonzo sisikolo you understand yes mina ndibelieve kulo ndawo noba ikhaya lakho indlela okhuliswe ngayo kokwenu you understand that's why kukho lamhlabelelo uthi phaya sicasa sokucula ezilayinini owaqala esemncinane kumkhonza uThixo usindile ezintweni ezininzi because xa uthatha abantwana bakho basa eSunday school okay yabo kanye basecaweni sininzi izinto abasinda kuzo outside kwilizwe yaba into ezikhohlakeleyo nemfundiso za outside ezingafundiswayo apha endlini you understand umntwana okhonzayo nomntwana ongakhonzi ukhona umehluko because inkonzo siqa inento ezimbini eziphetheyo high ewe yabo kubuildwa i-character enkonzweni yabo indawo yokubuilda i-character uyakwazi ukuphosakala kumfundiso yakho kwenu ube naso isikolo but ube ngumuntu ongena character but xa ufika enkonzweni uyachithwa and then ubuild kokutsha ufundise i-character ufundise ukuhlonipha abantu ukuthanda abantu uba nobuntu ufundiswe
ngokwelizwe uba ilizwe lithini ngabantu kufuneka ube ngumuntu obuhloniphayo abantu noba unemali noba unamali nobantu banemali noba banamali you understand so i-role yenkonzo is to build i-community. Okay. Okay, ndiyakuva mkhulu. Yeah. Uthinta Stephen. No ndimamele makaqhube ndisayimamele andikabi nambuzo ndikabi nanto nisahamba nami kahle ngomnye. The results cha uyabo lento yenkonzo zikhutshiweyo kuyabonakala umehluko ngojonga umzekelo ezikolweni zakwenzela umzekelo ezikolweni kwaphelisa umthandazo ezikolweni kwaye kwalanto ye-lines uyabo kanti isikolo bekusuppose ba siba nalanto okuthiwa yi-SO. Okay. You understand abantwana nje bayefundiswa nje but kube kwixesha loba abantwana basiwe kwisikolo secawa and also enye into you understand ebaleke ngayo icawa kukho izifo zica onokwazi uzinyanga yabo ezinokwazi unyanga ngogqirha. Icawa yona iyakwazi uba inyange izifo ezingabonakaliyo izifo ezispiritual yabo icawa iyakwazi uza nokhuseleko ne-protection uyafundiswa phaya and then xa usamkela uYesu and then uYesu abe yi-protection yakho kwimimoya ekhohlakeleyo yabo because kukho imimoya ekhohlakeleyo eze to destroy i-future yakho ezo destroy ifamily yakho engafuni ubona ifamily yakho iphumelela imnina niphumelela so xa usecaweni usafe kwinto ezinjalo nakwi-outside ke ngoku kwimfundiso ya-outside. You understand? Yeah. Uba ujongile ngoku ujonga abantwana ngwababheka ecaweni ujonga umehluko nakubantwana bangabheka ecaweni. Umntana mhlawumbe siniwenza ugrade 12 kodwa ngojonga bahamba ngolosihlanu bayanxila bayathini benza zonke ezinye izinto kanti umntwana xa ekhuliswe ngendlela yecawa you understand imnceda la mfundiso noba abazali bakhe sebengasekho basweleka you understand imbewu engasoze leyana yonakala yabo ubanika ilifa elingunaphakade because umntwana ecaweni ufundiswe i-identity uba ungubani uvelaphi i-values zakho hlonipha abantu wazi abantu. Sinabantwana abafundileyo ngoba bangabaziyo abantwana abanye baphangela kwi-office ezinkulu ngase kuba abazali bethu kweza office abanandlela yothetha abanandlela yokuba treat abazali bethu because abantwana abafundiswanga khange babe na chance yoba baye ecaweni bayobuildwa bayokwenziwa bakhiwe i-character. Alright, ya uchopa umphulaphula uyabuza umphulaphula phaya why ecaweni yeah abantu ningabathathi serious abangakhonziyo njani khaphuhla ndikuva kuthiwa kawuphuhle ke Nomeva ukuba uthini ngale ntetha yakho awuvakali. Okay. Why abantu nangu uphinda ubuza omnye umbuzo yeah uthi why bengahloniphani abantu enkonzweni ukuhloniphana okay kanjani mhlawumbe not giving everyone equal chance. Yeah, enkonzweni kune type zabantu sisiwa kwi-background nge-background ne kwizimilo ngezimilo kumakhaya ngamakhaya. Kukho abantu enkonzweni abangafuni uyi-obey imfundiso yenkonzo. Imfundiso yenkonzo ithi enkonzweni mhlawumbe makulingwane makuhlonipwane. Yena mhlawumbe uphuma kwi-family rich xa ufika apha enkonzweni masinomzekelo umfundisi wakho ndim and mina ndiphumi kwi-family rich ne-background nama yikho right mase kuba nokhona khona noyiva inothethwa ngulomntu kuba bafuna abangafuna usubmit enkonzweni aba-undermineayo bona bafuna ukwenza ngalandlela yakomakwabo belapha enkonzweni abafuna ukwenziwa ngale ndlela kwenziwa ngayo apha enkonzweni izisi confusion ke ngokulondo le mfanele kuba apha enkonzweni kunendidi ezimbini zabantu kukhona bevayo kukho abantu abangevayo kukho abantu abanqandekayo xa kuthiwa hayi khona bangafuni unqandeka xa kusithiwa hayi bafuna uphila ngendlela yabo phaya enkonzweni. Ndingathi ndiyakuva umfundisi wami kuba ke nyani into ekuthiwa ngumthetho awukho lula into yomthetho into ekuthiwa ngumthetho xana kubekwe umthetho abanye abantu babede besithi bathi umthetho ubekelwe ukuba mawuphulwe yayikhona into etshoyo ethi umthetho ubekelwe ukuba mawuphulwe iyabhida ke lonto leyo
bade bathi abanye kuqale kwakhiwa itilongo kufuna zingenwe ngabantu yabona ngoku xa ungeno kuphulwa lamthetho azizungenwe zatrongo eziya andithi ke ndiyayiva lento ithethayo yokuba abantu nyanisele yenze sense ba uza ngeattitude yakhe yokuba nemali okanye yokuba right angakuniki lento bekumele ba uyayifumana ndikuvile nduva kahle. Okay, Carmen. Before siqhubekeke nemibuzo lebendibhalile yabona wena bra elihlobo uthetha ngalo i-idea le enkonzo i-idea grand yabo ne-concept yayo concept grand but izinto zenzekile manezikere bra asizopretend ngathi khange zenzeke kuba kuthetha kamnandi ngenkonzo yabo akusuba siyayigxeka kwathini inkonzo but most ye youth iphele isayistep because mhlambi kuvela amabibi omfundisi ba umfundisi ubonile na kwi-Daily Dispatch nawo ba mfundisi ulele nabantwana benkonzo bayi-12 abanye ubuthe mabenze abortion abafundisi bebethi nje bebakhulu kuthiwa bayaphilisa abantu bayofola phaa into ezithile lohlobezo ungathini ngalonto wena yabona cha phaa enkonzweni kwinkonzo ukhona umnyango ovulekayo othi mhlambi if apha enkonzweni unendlela umfundisi abantu abathetha ngayo udibana necommittee that's why kubalekile ke sicaba icommittee yomani inkonzo isebenzisane necommunity yebo isebenzisane necommunity so that umfundisi xa engenzi right okay yebo xa umfundisi engenzi right umfundisi makajeziswe okay because masithi umzekelo sica umsebenzi wenkonzo masithi umntwana kusindisa umntwana oyintombazana ne lo mntwana oyintombazana udisappointiwe ngaphandle wenzakele la mntwana ulemaziwe wathenjiswa ngomtshato wakhuleliswa ngomfana waphikwa ngomfana lo mntwana uwounded xa ifika enkonzweni la mntwana makafike la mntwana ahilishe la mntwana angagqityezelwa phaa enkonzweni aphinde adlalwe phaa enkonzweni understand inkonzo indawo yokubalekela makangathi lo mntana salapha enkonzweni aphinda agqityezelwe apha enkonzweni ngomfundisi umfundisi wenza amanyala makajeziswe and abantwana bangamantombazana mabangathuli besenziwa izinto ezirongo enkonzweni as I said ndathi kukho indidi ezimbini zabantu enkonzweni khona abangafuna ufundiswa sometimes enkonzweni yakwazi unika isihlalo kanti kunika umuntu orongo ipower inikwa ngumuntu orongo ayimisuse ipower umfundisi yebo ngoba kwabafunda into ezimbini zabefundisi kwabefundisi ababiziweyo nguThixo kwabefundisi abanyuliweyo okanye omnye ngumfundisi kube qualifier efundile esikolweni kodwa engenazo equalities zobufundisi understand but unaso isikolo understand lento yobufundisi kuye iprofession impangelo ayilobizo kube kwabafundisi ababiziweyo to serve inantsika inhliziyo kaThixo understand that's why zafanele kube kwabefundisi ngoku abenza nje unothanda ngonzweni balimaza abantwana balala abantwana because abafundisi ababizwanga nguThixo understand kukho ingcuka enkonzweni ezambethe ufelele gusha that's why xa ungafanele uthule noba kusenkonzweni xa kusenzeka into erongo you have to stand up masithi ngumfundisi osingle njengaye angathatha ufuna umfazi uyashumayela kadle lapha enkonzweni number 1 umbuzo wami oqala ingaba ku right na umfundisi abe ne type 1 yabona sica that's why ke yabona pha enkonzweni kukho i-department ku-department yomama ku-department yomama bekho yolutsha pha elutsheni ufuneka kufundiswe pha elutsheni into yoba xa ufuna umyeni umzekelo okanye ufuna sithi ufuna umyeni awujongi umfundisi imoto ahamba ngayo awujongi isuthi sikamfundisi ukushumayela kwakhe but emntwini ujonga ingqondo
ujonga i-character because akangumfundisi enkonzweni xa ifika pha endlini abe nenye i-character. Okay. You understand? So udunyelwa izinto ezenziwa ngumfundisi. Uba umfundisi. But usambona njani xa udibana naye only enkonzweni? Because kaloku ezinkonzweni iinkonzo ezininzi zithi makungajolwa, no dating. Akunyanzelekanga uba nijole isicapha, but umfundisi niyayibona indlela aphila ngayo lifestyle yakhe. Okay. Kwiinkonzo ezininzi awukwazi ukuphatha. Xolo man sikubhekisa ngapha nangapha. Yayibona lo ibikhe yakhalazela. Awukwazi ukuphatha ungenaye umfazi. That's not true. Because mamela that's not true because abanye bana bafazi qha bazingamela ngoba nabafazi. Uyazi indlulamthi. Indlulamthi ngokilapha yakwazi otya pha. Next door. Next door. That's why ke mase bakuthiwa umfundisi uthe abantwana mabakhupha izisu. Okay. Because umfundisi utshatile but still uyaqhubekeka ulala abantwana babantu apha enkonzweni. Okay. Siyazi ukuthi thina icawa ingasupportiyo ezo. That's why icawa kufanele isebenze ne-community. So usiyilwa njani ke xa usithi mina xa ndithi mina ndingumfundisi obiziweyo ndim anakomiti ndenze into emntwini lo muntu uyilwa njani lonto? Asenza umzekelo sica ibandla lakho lapha eMdantsane. Apha eMdantsane kukho umzekelo into ekuthiwa ze-fraternals. I-fraternals sisigqeba zabefundisi senkonzo zonke apho ke ngoku uzakwazi uthatha icase yakho uyise kumfupha ku-fraternal uba umfundisi othile apha akaphili right akathini then i-fraternal izayithatha lo case ihlole. You understand? Iyajonga ezizimangalo zithethwayo ngomfundisi. Imbizo umfundisi ku-discipline committee bamfundisi siva kule hlobo nohlobo lithinde lakho icala emveni koko sithatha iziteps and then if usayibona uba lento i-true ke ngoku and then siyayithatha laa nto siyisemthethweni because icawa ayivumeli into yoba abantwana maba-abuse ezicaweni because umsebenzi wecawa is to build umntwana physically, mentally, spiritually. Uyabo nakwezinye izinto uyabo support abantwana sibafundise noma baye esikolweni bakwazi uzimela. You understand? Abantwana bakhule engqondweni mabakwazi ukuthini. Yeah. So ililonke umfundisi ku right okanye akho right bangabe ne type. Lokho umfundisi xa decide le uchata uyazazi qualities zakhe azibawelayo kunkosikazi abawula umtshado. Buthi ufuna yellow bone akukho wrong. Akukho wrong uye xa ifuna yellow bone omnye akayifuna yellow bone ufuna dark bone. Okay. Yeah, you understand? Una type one. Wonke umuntu unazi qualities azifunayo emntwini afuna umtshado. Awunovese utshate nje. Oh so. Wonke umuntu unazi qualities uba umzekelo like ndifuna umuntu othanda abantu. Umuntu onenhlonipho. Umuntu onenhliziyo yabantu. Nothi umuntu ongazukwazi uthetha nabantu, umuntu ophakamileyo. You understand? Yeah, into wonke umuntu unazo iqualities asifunayo kumuntu ophiqeleyo. Uyoxhomekeka kuba wena ufuna eziphi iqualities. Wena ufuna eziphi? Zezami uyathetha sazo siyazi mhlawumbe ukhona nosihlobo pha ekudala eqonba pastor ufuna umuntu onantsikileyo. Abanye befundisi bafuna umuntu onemali. You understand? Balandaba ne-character yakhe. Sithetha ngawe apha. Hayi. Sikuwe apha. Nikuma apha. Sikuwe apha. Asikoyika mfundisi wami. Hayi andiyifunela ubhoni ngexesha lami. uThixo ndiyamkholela ba uzandinika lo muntu ndimfunayo. Yellow bone. Andimfuni noba yellow bone noba kayo yellow bone uba uThixo unazo iziquality ndizifunayo. Hey. Okay. Okay. Yabona ke nangumbuzo komphulaphula kaloku bayathetha abaphulaphuli pha kuthiwa what if itype yakho mfundisi wami ayikho phaa ecaweni iphaa ekoneni uyayithini ke ngoku le nto because ke uThixo udibanisa plus no minus. Umtshado awunandi nokwenza necawa. Umtshado ngowakho personal. La muntu uzawuhlala nawe akazohlala ecaweni. Uba wena uyakholiseka ngumuntu noba lo muntu uhamba ekoneni noba lo muntu uhamba kweapostile
noba lo muntu liqhaqhaza uba wena uyakholiseka wena personal ayinanto edenseni necawa umtshado ngoba nababini nothi icawa. Ya sisi onobuya phenduleka apho kulombuzo uthethayo uviwe pha uthi umfundisi uyanyanzeleka athathe umfazi ecaweni na. So kule nto uyithethayo ke ithi ungamthatha umfazi naphi na noba ubheke ekonini noba utheni na itsho la awunyanzelekanga mhlawumbe umuntu ecaweni nakutshintsha la muntu understand. Yes. Yeah. Okay. Uba niyavana. Okay. Kukho abantu my sister ke abaninzi abakhalayo ba oxa umbuzo hayibo utheni ngekathathi nje athi soze akafuna ukuthatha nenceko yena. Inoba indoni problem kwinceko? Ndoni problem kuwe mfundisi wami? Zininzi problems kaloku benjini nathi sicaka kukho inceko ezibiziwe zikaThixo kubekho abantu abayithatha lento amawala ne ezizasi baninzi zininzi inceko ezilimaze abantu Bhaykerke ezicaweni jikelele hayi kanti bheke kwitsho namba yazininzi mhlawumbe zenza ntoni because the thing is uva nje umuntu esithi hayi nothi phayana kaloku lana bekhe ndayithetha ndisithi abanye bazindlula mnti. Okay. Ngokwetshatile umuntu akafuna ufocusa kunkosikazi wakhe but ngokwetshatile usafuna abanye abantu bangaphandle. You understand? Yeah. Sure. So adlale nalapha ecaweni. But nje bedlala lapha ecaweni nje yena ethathe izindlalo alale nalo sisi amshiya yabo la sisi usheke disappointed. You understand? Yoba inceko kanti not zonke inceko zinjalo. Cha lo muntu wadibala nomuntu odlalayo ngoko serious ngobomi. Okay, khame nako ke omnye umbuzo endinawo cha into sabu scenario. Kuye kuthiwe mhlambi awukwazi uthunga uboss womuntu mhlambi ujole ne-secretary yabo kufuma naleyo nale case ka Judge Mbenenge omnye beyi-secretary omnye beyi-judge president. So kuthiwa ke in terms of power dynamics ibengasokwazi ukuthi hayi lo intombi because what if uluze umsebenzi cinga into ezinjalo. Now xa ungumfundisi osingle apha enkonzweni uyagadlela strong and then ufuna intombazana apha intombazana ke ngoku awuyibeki kula awkward position yoba ufuneka ithi ewe noba ayifuni because if ithe hayi apha enkonzweni ayizophinda yona wapi. Yabona cha thina ezinkonzweni zethu sifundisa uba kukwindlela ethile iorder ethile sicaxa ufuna umfazi. Okay, ithini order? Awunovesi ke ukuthi ungumfundisi uhambe uyothetha lo mntana umbize umntana masithibana eMcDonald hayi ndifuna umfazi wakho ndifuna ukubona ndifuna umfazi wami. Of course if uyavuma apho uzaba lixhoba because uzawuza lo muntu ekuthembisa esiza kwenza language yomtshato wena ubona inceko uza kubetha la muntu. Of course ukubetha kwakhe akasathethi lona. I-order yasecaweni xa ufuna utshata udibana nee-elders and then ibe zii-elders ezihandlisha lento yomtshato wakho and then in terms of uba kudityaniswa amakhaya intombi yocelwa uyayi-understanda yonke laa nto ilobola zonke laa nto. Laa nto awuyenzi ngokwakho udibana ne-elder laa nto yenza ibe nesidima sikubone xa userious naxa ungekho serious. Okay ugrand kule ndawo no ndimbambile. Okay grand i-culture nenkonzo ziyakwazi na coexist. Uyakwazi umhlawumbe ube ngumuntu onengqondo yemveli but ube ungumuntu okhonzayo and zisebenzisane zoyi-2 zingakhabani. Enye topic ke ngokuleyo cha. Kaloku xa usithi inkonzo eyobuild abantu and inkonzo mayisebenzisane ne-community. Yes. Therefore i-communities with cultural identity yazo. If mhlawumbe thina xa siswelekelwe siyaxhela ngosuku olulandelayo zizinto yi-culture iyalapha leyo ba xa siswelekelwe siyaxhela. Inkonzo ithini kweza nto zinje iyazivumela okanye iyazikhaba? Yo thethenye uyabona masenze umzekelo sica siceliwe phako kwenu masizumzekelo masiluphako kwenu mhlamba nikhonze ngabantu bamagqirha. Okay, not necessarily okay. Ndenza umzekelo yabo. Sure. Thina siceliwe siyinkonzo. Thina sihlala phansi nefamily.
thina sisebenza olhlobo siyinkonzo oluphi babeka into zabo thina sawubeka olhlobo lethu icawa sinendlela ezisebenza ngalo ezingafaniyo thina sisebenza apha olhlobo nohlobo u-A no B no C because umngcwabo ngowecawa umngcwabo ngowefamily and thina we don't lead ifamily kuma ifamily efuna mangcwatyelo and then singcwaba thina umsebenzi wethu uphele apha eyoba kwaxhelwa kwathwana asingene indawo into yefamily leyo okay mhlawumbe ngumzekelo wrong sanoxhela ku wrong uxhela ayo duty yethu thina siyicawa thina sisenza umsebenzi wethu okay xa ke ngokunditshata ndithi hansa kuzi traditional wedding ke sizawuxhela sinantsika tyisutsiki nalapho thina senza umsebenzi wethu okutshathisa ukudityaniswa kwabantu ababini kusayinwe asikelelwe umuntu ayalwe and then ikhaya ke ngolizawudlala indima yalo ngexesha lalo and then thina singene indawo kwindima yekhaya thina siyicawa senza umsebenzi wethu and then ikhaya lizakwenza umsebenzi walo and la muntu sicha kufuneka bayazi abantu ngoba umtshato ngowecawa umtshato ngowefamily ifamily ke ngoku yiyo decide ayiba yona ichatisa kanjani and then thina sidibana nefamily sihlala phansi thina siyicawa sisebenza olhlobo xa sichatisa and then sichasile sawusebenza sipe apha and then ngifamily ithathise yona apha uqala apha yomapha so inkonzo neculture ziyakwazi ucoexist usebenzisana siyakwazi usebenzisana okay xa kuthiwa mntana uyahlupha nomntana manifundise sicinga umenzela imbeleko man nalapho thina siyicawa asizukwazi ukuthi yenzeni imbeleko asanoyenza ifamily xa lo mungazuyenza apha ecaweni imbeleko ithi kaloku imbali eBhayibheli inkolo yabo thina siyicawa asikwazi ujaja abantu ngenkolo zabo okay thina sibelieve mazumzelo yabo njengoba mna ndisinisiwe sibelieve into yoba umuntu qale esele ekhulile ke ngapha ku-salvation and then uzithathele izigqibo between ezinkolo zimbini ile nkolo yesiXhosa inkolo yosindiso and then I decide noba mna ndizawuphila ngale ndlela and then thina sicawa akunyanzelanga sisithi abantu phila ngale ndlela umuntu makazidecide and then ke xa sozidecide uhamba ngale ndlela le ndlela ke ngoku siqale bathina apha kule ndlela kwenziwa olhlobo okay alright uthi pha umphulaphuli pha fundini uEview uthi xa umfundisi echate nomuntu owenza amasiko mhlambi udibene nalentwazana wakholo wabona ba amanile imbewu ndilima ngayo le muntu asekhaya cha kwenzeka into ba apha ekambeni mhlambi afumane ubizo lwabaphansi uthini ke ngoku laleyo into kaloku yena une-couple yena sicawa singendawo kaloku umtshato ngowenu umfundisi kaloku wena mfundisi wami wena mfundisi wami ihlobo ngalo ufumene lo muntu wenza amasiko khona napha ezikhaphulu wena mfundisi njengoba nje uyilida ebandla usithi makuthiwe uzawukwazi na ukuyosupport unkosikazi wakho xa ebuya eyami inkolo sica lena yami inkolo lesalvation ayihambisani nezinto zabantu abaphansi namasiko nantoni so uzibekwa funeka sivane sibekwa nomntana wentombazana bamna ndiphila ngale ndlela nobu nobanjwa ngabaphansi sephakathi mna kaloku ndimchazela kwaseqaleni uba mna ndiphila ngale ndlela understand wena uphila ngeyiphi indlela and then mna ndingupastor T soze ndimtshato umuntu ongaphili ngale ndlela yami okay hey mna ndifuna mna zawutshata umuntu ophila ngale ndlela yami so that sizohamba uhambo luyi-1 okay kwenzela uba angatsaleli kwelakhe icala kweyakhe inkolo nami nditsalele kweyami inkolo because into zakwenzeka sizabana abantwana and ngonto zakwenzeka saconfuse abantwana because umama kuzafuna umenzela into zakokwabo mna ndibe ndisithi mna asizenzi into ngokubekho lokhona yebo omnye utsalela ngapha omnye utsalela ngapha abantwana baconfused kanti funeka sithethe language eyi-1 sibe kwinkolo eyi-1 nabantwana sibakhulise ngenkolo yethu eyi-1 ngendlela eyi-1 so elihlobo lakho lenza njani ke when it comes to imigidi niyinkonzo nimolusa isinkonzo
okanye mhlambi babayafuna bangamenzela umgidi wabo ngelihlobo la khona abe yena uBoy sithi mina ndisindisiwe uThixo ndiyamthanda ndifuna ukoluka ngenkonzo ibe ifamily isithi aswasingakwazi usela thina okay masenze umzekelo mina sicande luke ndikholwa ndisindisiwe ngeluka ngesixhosa okay ubusokoliwe ngokusindiswa usowolukayo ngeluka ngesixhosa because 1 ndandingazolusi 2 ndihlala phansi kweroof ya kaka utamkhulu wami wayengasindiswa ngoko so wathi utamkhulu wami uba ufuna umgidi wenkonzo bozenzela umgidi wenkonzo uzelusi uba uhlala phansi kweroof yami uzakwenza lento ndiyithethayo lano siyifundisayo ke phaya enkonzweni sisithi hlonipha abazali bakho obey imfundiso yakho kwenu uthi ke xa somdala ke ngonomzi wakho wenze ke ngoku lento uyifunayo emzini wakho okay wenza isiko lakho njengo abantwana bakho benza isiko lakho njengoba nawe wenziswa isiko likatata yakho oh sure so yabona mina ndeluka ngesixhosa mina zenza zonke izinto zesixhosa yabo zange kwenziwe into endiyifunayo ndenziswa into ekholisa abazali uba usoluswa ngabazali uba ndiseluswa abazali bami okay xa ndimdala nje bandimdala nje ndizaba nomfazi ndibe nendlu abantwana bami zabelusa ngalendlela ndifuna ngayo ndikholelwa kuyo okay now masenze iscenario ngeyobana niyamalusa umntana nimolusa ngenkonzo uwe umfundisi wenkonzo endleleni anicule ezingoma zethu ezingoma ngathi ezingoma ziculwayo osomagwazana bacula jonga sica ibrothers zami ezizemveni kwami zeluka ngesalvation because umama besesindisiwe notamkhulu wami besebesindisiwe kubona noba kuyeluswa emzini othile kufika ilali ke ngoku ba kuzakwakhiwa ibhomo and then I have to address ilali ba except brother apha ekhaya sinayibhotile yebhomo asinayibhotile into ethile asinayibhotile into ethile asizenze thina siphila ngalendlela xa sibuye ehlathini indoda sayinika iplate siyinika idrink emveni koko igoduke okay naxa kujiswayo aniqheli and compromise mina ngenkolo yami because nabo phaa kulamzi abacompromise ngenkolo abathi hayi ngoku masifake icawa benza into zabo okay nami ke phaya ekhaya icommunity yapha kwa10 iyayazi into yoba pha bakukumiwe ngalendlela xa aniqheli ke ngoku akuyaxhelwa lo sica inyama sinoyithenga inyama ixhelwe efama okanye sixhele pha endlini ayinanto yokwenza no ayithethi into lonto leyo senze nje xa nisojisa lokhu niqhuba nomcimbi uyi-1 hayi xa sojisa unoyithenga igusha uba uyakwazi unantsika igusha ayithethi into leyo ningayenza inkqubo but aninanto nithi siphezu kwayo xa nisenza inkqubo asinanto nithi siphezu kwayo sithi hayi kodini siyakojisa sithini sicela inyama sitye inyama le isingonzo naxa niphuma neculi basize naye oh wonderful good yes oh yes it's a wonderful day no hakondi wrong ebona mna ndithi mna emhlabeni sifike kukho ideas sometimes abanye sikwazile uzicingela sazichuzela ba these are the ideas that I shall conform and confide I shall conform to ndizilandele sabanye bathi asuka inisebenzele ndiyani noba kuthethwa ntoni na so akondi wrong kulonto leyo and kulona xa kumane kusenza ijokes zoba saselithwiza emgidini wakho ayenza xa ungase masitha sele ke ngoku ekugqibeleni sipano noba ba waselithwiza ekugqibeleni noyindoda ekugqibeleni noba ungabaxhelela inkomo abantu baxhelele negusha ezi10 bafuna ukuthi uyondoda noba ungaxhela baza babadala nalelulwana ngoku lantwana ixhelelwe yathwana so sozibonizisa abantu yenza lento izawuplisa wena nabantwana bakho not wenzela icommunity if wenzela icommunity you are wrong hey
Ayasumayela. Uqale nini usindiswa mfundisi wami? Mina nizalelwe kwisalvation. Mina nizalelwe kwisalvation. Yabona umntwana sazalwa yabo. Salwa kusalvation. Cha khona lanto ekhaya kokusenziwa lendlela kusaphila umakhulu. Ongayanga ecaweni. Uthi kwa indlu uyawutya esithubeni uyawutyuba yakabazali bakho. Yabo sakhula sathe ekukhuleni kwethu sadibana ke nemfundiso ngemfundiso. Ezamfundiso zingazi ngoba kukho imfundiso za outside mase singafundiswayo kokweni. Sozufundisa uchaya kokweni. Yeah. Ezamfundiso zochaya sistages ezasidibana nazo ngaphandle. Yabo ngeinfluence yangaphandle. Uvuka kahle. That's why ke icawa funeka ivule icawa ivule. Abantu icawa suppose ba inayo yonke into sport everything. Abantwana xa befuna uthetha bengavi kamnandi bengaphethanga kahle emakhaya babe nendawo bathetha kuzo abantwana. Hey, Sebenzi wecawa leyo. Speaking of ukuthetha mfundisi wami. Hey. Yazi izolo. Yazi izolo. Didibene nenye indoda. Yebo? Yeah. Yanixelela le ndoda yathi idiniwe. Tathipa bra didiniwe. Ndithi udinwe indoni. Uthi kudala nzama. Nyani ke ndiyamazo yazama. Ugudi kwinto agudi kuzo ento azenzayo. Yebo? But most yabantu most of the time iyamuse. Yeah. Like imsebenzise igqiba imkhuphi ithi hayi like banyuka abantu babheke phezulu then xa bephezulu bayamyeka yena abanyuki naye. Yebo? Uthi kum enomeva bra khayimamele we and wanibetha ndadize izolo ndaqonda le out. Uthi uzawuthi xa sizibulele okanye ndizibulele ndikhaward. But bra didiniwe. Yeah. Mandithi ndenze umculo noCamako. Camako sephezulu ngoku ne? Yeah. Now njengobe phezulu nje uCamako uthi kum mandicime la ngoma yam naye ipha ku YouTube iqhuba kahle because imenzela ingxaki nale producer yakhe ipha phezulu ngokuba grand. So ungumuntu ongathi yena ungumuntu onelishwa elinjalo. Yeah, hamba kayicaweni. Yabona nomcasana makayicaweni, pha ecaweni uzafumana uYesu and then uYesu uzamvulela iminyango. Yo. And then yabona unemnandi pha ecaweni uba nabantu bothetha and then uzafumana necounseling pha ecaweni so that ungagive up kwiphupha lakho because apha kwendlela zikhona izinto ezityhafisayo. Yabo nami ndinayo experience yabantu abaye banyuka baye baphezulu bathi mina ndisesezantsi but because of ndifumana ilizwe ecaweni elalizwe linezinto bandingagive up kwiphupha lam like uJoseph. Uthini uJoseph? Bona pha kundoda kuthiwa uJoseph. Okay. Zange igive up kwiphupha layo la ndoda. So icawa iyakunceda bra into ba noba buso decide ntoni ngoba ubona ubomi bakho buphelile. Ufana counseling ecaweni and then ufana restoration uphinde uphile and then ufumana amandla amatsha and then uphinde uqhubekeke nobomi. Awuyazi destination yakho. So ngonze uThixo ngomso kubekele iminyango evulekileyo. Njengoba ufuna ugive up namhlanje kanti ngomso iminyango evulekileyo ikhona. Oh, yabona ke umfundisi wami uthetha kahle. Ikhona le nto ithi ungancama uhamba unqonqoza. Yeah. Mhlawumbe ukhona lo mnyango. Nami nditshilo eyona nto endiye ndayithetha kuye ndithe mfethu ndiyayazi le nto ithethayo and ndiyatsho kuye ndisoloko ndisitsho kuye ba ndiba newari ke abantu abaninzi nyani abakufuni ukubona upha phezulu kodwa watsho manje bayakusebenzisa. Watsho Mandoza omnyama bayamsebenzisa nyani. Watsho Mandoza umuntu omnyama akafuna ubona omnye bheka phambili
abantu bafuna sibeze izicaka zabo. Hey inzima lento and then ke ngoku ndasuka ndaxa ke ngokumekhe xa esithi xa ndinozibulala nezawuthi that is izingcinga ezithene suka apho hlika kulo mthi zakey Yeah, hlika kulo mthi. Hey ndabona andiyaba funeka mhlawumbi nithethe nithini. Uyabona if you can go kumajita aphumeleleyo wabuze ijourney yawo kangibe lula kwabanye. Ndibukele wena ndiqonda kwa eyakho ijeni. Yebo. Ndibukele wena. Kangibe lula. Okay, awukabikula nangu siyapusha. Ha kube lula. Siyapusha, sitshela ngesifundo. Yey. So ke ngoku lo mcimbi wokhatha abantu off enkonzweni userve what purpose? Hey bra, Usiko kuthiwa usikiwe ngoku sithi wena umithisile wena. icawa kalole icawa sicayine order yayo. Masenze umzekelo, pha ecaweni kufundiswa into yoba abantu mabangathandani. Yes. Abantu mabangalalani. Because pha ecaweni sifundiswa ibrotherhood nesisterhood. Kubelieve into yoba xa sipha enkonzweni sizi sisters, as I said eqaleni uyakhumbula ndathi umuntu makangalinyazwa ngaphandle aphinda abuya azogqityezelwa apha. Senikhona. Makahilishe umuntu apha. Uyabo? Makahilishe umuntu apha. Xa kufike ixesha loba umuntu makathathe ame ngeorder, yabo, athathe eza steps zasecaweni. Masithi ke ngubekho lo brother umithisa lo mntana. Xa la brother masithi lo brother yashumayela apha enkonzweni. You understand? Wenza yonke into. Xa la brother simyeka aqhubekeke nezinto azenzayo apha enkonzweni. Kukho le generation izayo. Bacinga bafana i-right la ndenzo ngala brother because yonke into elapha enkonzweni uyashumayela uyathini. Kanti abantwana xa la brother simsusa kwi-commitment zakhe zalapha enkonzweni. Abantwana sibafundisa i-discipline. Yoba apha enkonzweni akwenziwa nje nanjani na. Xa une potential but xa ungambi ngeorder enkonzo siyakwazi ukuvala. Which is xa usikwayo awugxothwa icawa but kuthiwa lungisa isimilo sakho. Okay. Ugood apha ku A no B no C but uba ungalungisa apha ke ngoku nalapha and then ukunikwa i-period of ixesha bakha ulungise isimilo sakho before uzoma phambi kwabantu. So if bendisikwe ndingumdikoni mhlawumbi kuthiwe 9 months xa ndiphinda ndibuya after 9 months ndibuya ndingumzalwana okanye ndibuya ndibuya ngumdikoni. Ziyaxhomekeka ke cawa uyakwazi uphinde ubuyele back kwi-position yakho uphinde uyoseva la hlobo useva ngalo because bengaliwa nesihlalo sakwanye nanzo xa kuliwa nebehavior yakho wena ubehave ngendlela engafanele ukubehave ngayo apha enkonzweni. Then if ndisweleke ndisikiwe ndiyakwazi uncontshwa nini kanye nendisikile xa usikwayo awugxothwa caweni xa kuthiwa awu ezadyuti ubuzenza siyakupenalty until ixesha elithile. Okay masithi bakhona abantu bengenzi into enkonzweni but umuntu asikwe mhlawumbi in terms of behavior mhlawumbi ungumzalwane nje uya enkonzweni but kufumanisa kuba umithise udade apha enkonzweni ubungenzi into kakade enkonzweni but umithise udade apha enkonzweni. Kaloku sizama ufundisa inantsika because kukhona abazayo bajongileyo bazaba nina wabethu cha. So nithini nithi ungazi umzalwane for 9 months uyaya ecaweni. Yiza ecaweni uzofumana ilizwi because we believe noba lilizwe liza kulungisa but awunazi commitment uzenzayo apha ecaweni. Bengenazo kaloku mna. Yiza ecaweni sicanga ngokuba ungenazo commitment. Also usiko akusebenzi emzalwaneni kusebenza kwabantu basebenza kumuntu wonke uqala kumfundisi bekusuppose bakusikwa kwamfundisi umuntu owenza wrong. Cha icawe zethu zi wrong because kusikwa abajolayo. What about ngabatya imali zecawa? Yeah, understand. What about ngaba baxabanisa inkonzo bachitha inkonzo abaqhekeza inkonzo i-order yasecaweni so that abantu babehave ngendlela yalo order yalo cawa. Bapha ecaweni kuthiwa sukuza unxilile ayondawo unxilele icawa sifundisa into yoba naba beza emveni kwethu bayazi into yoba akunxilwa ecaweni. Bawuze wena nofuthi uyakhutshwa. Kaloku funeka siyibona
aloyithi iBhayibhile owone ekuhleni makohlwaye ekuhleni. Okay. Ifa lanto uyenza ngenkani yenza apha ecama silento mhlawumbe ubuyiba lento ne and then sikubizele ecaleni sixebe efondini into wrong apha ayikho right lento sophinde uza apha enkonzweni ulehlobo nehlobo and then no force umane usiza enkonzweni ulehlobo kuyanyanzeleka ke ngoku because wathi awubani uyayekwa bathi oyikho kada sikoyiki pha that's why isithi iBhayibhile owona ehleni funeka ohlwaye ehleni so xa usona ehleni ezinto zenza zakho live funa sikumisa abaphambi kwebandla sikuhlwaye abaphambi kwebandla konze banebandla liyazi into yoba ayondlela yokubehave yalapha le like napha kokwenu sicha xa umzali wakhe sithi hayi apha hayi uqhubekeke wena kuba nendlela ethile ozifeyisayo i-consequences zinantsika sale yenza yani ze actions zakho. Okay. Hayi. Unayo umnyumbuzo nota Steve? Andinayo umnyumbuzo kodwa umbuzo wami ngaba imfundiso wami yomini akho nomuntu ochatha naye ke nje ke over the phone. Personal life yami yami. Yasibethu ufundile. Yo. So sele right ngizaye ku elders lithi hey ikhona intshatha yami eniphandlileyo. Noba wona chweba ngakwazi unifakelele ke kubani nachweba yochata because ica uyakwazi ukuchata usungenayo. Mina imitshato yabantu asibaziyo thina. Bachatiswa icawo. Yabo sezinye izinto ezigude icawo iyakwazi ukubuilda. Yabo ezabe sengisitsho ndisithi icawa indawo bekusuppose basithi sicawa bawuphala ka correctional service lona liqotha uthi wena sicawa kuphuma iforms pha emsebenzini. Okay. Yabo icawa indawo bekusuppose bakuncedwana kuyo. Yabo bangapha abantwana abano grade 12 apha ecaweni siwabale and then thina mhlambe siye kuhulumende sile cawa sinabantwana banga apha bapase ku grade 12. Understand sicela ibhasari yabo at least ubenze si driver's license nento ethile bayakwazi mhlawumbe uapply emapoliseni emajonini uyabo babezi ambulance ni traffic yonke lanto ngumsebenzi wecawa lo thusi into yoba abantu baya developer in every area yobomi babo but icawa ifocus ku spiritual life qha. Lento bendithetha lo ba kanti icawa bekusuppose ba in every area physical sambona lo muntu uyagula senza ntoni ngalomuntu ogulayo lo muntu siyambona into ba ulale ngatyanga senza ntoni icawa indawo ethenjiweyo nguThixo ngaphezulu kohulumente. Zayaphi miracles? Zikhona miracles sicha ecaweni ngaphandle kwezi fake miracles zikhona miracles so icawa bayinosebenzisana wona sicha ne community. Ukhona miracle wakho weakness wena okwakhonza yo zininzi sicha kanibethele nje yi-1 hayi zininzi sicha miracles zininzi bra ucinga kakhumbule nje yi-1 miracle. Okay man kwenzele enye eyaziwayo. Yes. Kukho ubhuti apha kwakuthiwa nguVuyo Mukwena we-Pure Magic. We-Pure Magic uyakhumbula uVuyo Mukwena kwathi ogqirha bathi ogqirha ushekelwe zi-hours ba asweleke kodwa kwadibana amadoda kaThixo alapha eSouth Africa otata uGumbi nabanye otata bayomthandazela naba waphila into epha kwi2 years ubhuti Vuyo eshekelwe zi-hours ogqirha bethe bancamile izinto ezingenzekiyo ebantwini uThixo is able unakho ukuzenza xa upha ecaweni ihamba ngokwenkolo yakho. Ifuna uye ecaweni lento awukwazi ukukhonza because ithi lento ungakhonza naphina ungakhonza napha kuwendlini. Okay, let me ask you a question. Yeah. Isikhuni siyavutha sisodwa. Isikhuni sivutha sinye isikhuni. Sibane sidilene nje isikhuni. So sibane sidinga umlilo. Jesus. Kutheni wena ungafuni inkonzo nje? Kuba sensisho njebo uthetha lo muntu ukhetha uzikhonzela uhlalele endlini uthena ngayifuni inkonzo. Ubunzima kaloku bezinkonzo sidibana nazo. Yabona sicha ezi zinto sidibana nazo kwezinkonzo sihambe sidibana nazo so asisathembanga umuntu into ezifana nantoni kaloku Dustin lo pha eJomamela pha ecawe nawo yanga mntwini nansi mistake yakho wena uye ebantwini bayecaweni mina yabona ndla ngoJoma ndithi mina akho umuntu ozanibambe ngesixanda ndigxothe mina ecaweni
andiyanga mntwini pha ndiye kuThixo. Xa unosikwa abantu nosikwa ngenxa ye-behavior yami ndizawusikwa ndiphinde ndiye ecaweni ndilulamele isigwebo sam sosikwa but akho mntu unondibamba ngesixanda ndikhuphe phaa ecaweni andizunga ecaweni because ecaweni ndiyofida umphefumlo wami. zange nakhe naye umuntu oconfessayo baye senisuka phaa emkhathini baninzi kaloku sicakaka awukwazi u-export into zabanye abantu. Abanye abantu bafithi uba bangayithetha loo nto bayaziveza abanye abantu ndandisenza ohlobo nohlobo but inkosi yandinceda. Ngikhe ndayayo ngekereke uthi babephuma ngo-2 ekuseni benze i-accident ku-N2 and then basiselela gazi. Yabona wancedwa icawa because icawa iyakwazi udilishana ne-spiritual. Balisela njani igazi? Ngalo indlela ba-operate ngalo phaa kule ndlela bethunywe ngalo. Like yenze kanjani la way man? Ya ngicela nabuchule. Cha ke uyawuthi umxelela ingxakaka akabelieve intweni man. Yebo. Inzima into yakho. Wena sicanda man uxelele into besatanism ikhona and i-real. Yabona izifilimu zamaGrigamba ngizibukela endlini. Babazibukelayo ya. Sichaza i-reality ezafilimu ba imanyani satanism. Abanye abantwana bayavalwa. Kuthiwe hayi kwangafuna abazali babo. Sizinto ezi-spiritual Phethe kubamba ngomntana kazohambela nawe. Asithi umntana upasile wapasa kahle but akafuna ibhasari lo mntana akathina avalwe lo mntana mfana lento ayikho senyameni esisigulu sakhe asikho senyameni but si-spiritual. Enkonzweni xa ufika phaa enkonzweni kaloku uThixo yindoda, uThixo uyalwa, uThixo uyakulwela akuvulela iminyaka amagqirha asethi soza phumelela soza beyigraduate soza wakhe lami soza thenga imoto soza kutshatha into but God is able. So that's why kubalekile ba abantu mabaye enkonzweni bakhonze abantu bangakhonzi ngepasika baye kumazwe osixhenxe. Oh okay bangapheleli abantu ukukhonza ngepasika abantu mabakhonze full time and imbi lanto sica you understand uyocela umfundisi uyocela umfundi hayi apha asinankonzo sicela uzongcwaba sicela uzongcwatyelwa you understand. So kanti xa ungumuntu okhonzayo uba nomfundisi wakho uba namagosa akho sozokucelwa ecawa unendawo yakho ozamncwabela. Yabona umzekelo mna ba uza kum uthi awukhonzi imali yakho uyityapa wenza into zakho phana echomi zakho yabo because abantu abadla ngoxesha befundisa ngaba bakade bethuka befundisa ndiyakuchacha. Ya umfundisi wami. Yes. Yeah okay ukuthi umphulaphule pha masiqale ihlobo le question yakhe. Nina pha kune ecaweni niya prophet. Niyazichaza iziprofeto. Akho ningenziwayo ecaweni. So prophet ecaweni. Uthi ke ngoku umbuzo wakhe iziprofeto ezo ke ukuza abantu nizibuza yonizichaza phambi kwebandla okanye nimbamba bucala umuntu nimxelele. Yabona ingxaki yabantu abamnyama basuka kwiculture apha bekuchazwa bebehamba amagqirha besiba bayathanda uchazwa napha ecaweni bafuna uchazwa napha ecaweni. Xa ndingumfundisi wakho ndibone something wrong kuwe masithi ngumuntu ongumama I have to dibambo mamathila balapha enkonzweni abathembekileyo sibambe bucala silungisele ingxaki yakho. But abantu abamnyama kuba besokwenye ikhathi bayathanda uchazwa because of ungenelelele the false prophets ibangathi ngoku xa ecaweni uye kulo cawa kungathiwa uzayena uzawuhlala eblula gone uzawuhlala beyathi cawa leyo. You understand? Abantu bakuthi bayaba-undermine bayazi-undermine icawa babeliever isikakhulu kwezi nkonzo ze-foreigners. Oh yeah kuba good because of kuzathiwa you drive Mercedes-Benz thatha isithatha isithixo sakho you drive lethile no abe disappointed laa mntu xa kuzahamba iminyaka ingade yenzeke laa nto. Ubugxoki kanti xa uyakufundisa not wonke umuntu sica ukuphumelela xa yabona pha ecaweni uyafundiswa ukuphumelela. Ukuphumelela ayikogquba iMercedes-Benz uhlale uyohlala etown.
uthi kuyakwazi cha ukupha amandla noba uafford ukuphila ngokuhlala lapha emdantsana kukho ivesi ethi uyazibona ikati yomani intaka zacula aziyazi noba zatya ntoni ngomso kodwa zonwabile xa enjalo kwikati bekuselapho wena mntana amthandayo imentality yethu sicinga ufanele thina uphumelela iplan uthetha uyabona ukwabazali sica jonga sica ukwabazali aqala iva hey ndiyaqala uyiva mntanami makaqhubekeke sicacisela yabona wena sica kwabazali bebephakele ema kitchen but abazali bakwazile ukukhupha igraduate bakhe imizi yabo bekhonza because uThixo nantoni na encinanano nayo uyayimultiply uyenza ngapheli ngokuncinanano ubona ba hey awuyazi ba abantwana bafundise njani abantwana imithandazo ethandazwa ngabazali bakhe imithandazo ivula iminyango kufika ibhasari ngapha bafunda abantwana kubaphumelele kuthiwa ukholo kuba uyayazi ba ufuna yendevana but awuyibona indlela yendevana but as long as uphumile endlini usithi uyendevana uza kukhapha uThixo and uzathi uyofika endevana yeah ufika endevana ungekafiki ufika ngokholo uthi ndifikile endevana usaya uthi sendifikile because uyayibona lento ukholela kwezinto ongenokwazi uzibamba kodwa uyazibona bazizinokusendaweni uyayibona ifuture yakho sicela noba sozoniphelele kule ndlala liyabaza asoze niphelele lapho soze ikhaya lami libele hlobo altilute kuphela kuthiwa uSathane usebenza ngeself doubt ukunika amazwi akwenza ungaziqondi ba uyayideserve lento yeah unika ifear uSathane kanti xa wena ufundiswa ifaith yeah yabo ufundiswa ifaith basukoyika ngokoyikiswa yabo because Sathane uyafanele azinjalo inkulu kuthiwa ngostokoloko yazinjalo izinkulu kanti ayinamazinyo ayilomo njalo uSathane simbetha ngefaith okay dasipha bawo uthini wena bhuti siyavala ngoku no ndimva kahle cha nanke umphulaphuli kaloku uLN I believe bangulungelo lowo uthi fundini xa ucinga wena uYesu wanikela okanye uThixo wanikela ngendodana yokuqala nokugqibela yakhe ba mayizobulawa apha emhlabeni awucinga ba inyani leyo I believe yabona ke sixa kwivesi pha eBhayibhelini ethi isidenge siyawuthi uThixo akekho siyawufuna ba uThixo wayevela lapha wayezalwa ngibani hey Mr Lu andithi Mr yeah umuntu believer everything happen according to your faith thina simkholelwe uThixo singaka simbona sabamba ilizwi lakhe and ilizwi lakhe liyasebenzela you understand yonke iculture kho emhlabeni isebenza ngokholo the sacrifice yabo naba bakholelwa kunto zako kwaba sebenza ngokholo umuntu uyakholelwa bakhe nayofika amaxhandini asekhaya ndanxiba ingubo yami ndaxhela inkomo izinto azenziwa kuba uxhelenga but zenziwe lo lakholo unalo everything according to your faith if uyakholelwa kuThixo kuyenzeka konke kuyenzeka kuthiwa kaloku ukholelwa kuThixo into ba wanikela ngendodana yakhe siyayikholelwa lonto yafa yaphinda yavuka yasinika ubomi sathi sifile yasidlisa ubomi siyayikholelwa lonto ithini favorite verse yakho yazi ninzi awunayo uphila ku eyona yona oqonda ba the just shall live by faith siphila ngokholo sica asiphili ngemali siphila ngokholo umuntu okholwayo akaphili ngemali uphila ngokholo because imali iyaphela bra uthi konke then xa imali iphelile ke uzaba stressed ke ngoku wenze ke nguthatha shortcuts ukuhlabela pha inkonzo yeah uthatha shortcuts uhambe uyothwala ke ngoku because ufuna imali kanti ukholo lolu lokwenza ube nejoy noba imali ayikho ukholelo loba uThixo akazundiyekela uThixo angeke andiyekele kule meko uyabo ukholelo noba uThixo uzasitshintsha isimo and then uThixo uzasitshintsha amanyana siphila ngokholo thina
baninzi abantu abayiyekileyo inkonzo ufuna uthethe nabo ke ngoku one pha nijongene baninzi abantu abayiyekileyo inkonzo baninzi abantu abane church hat athi umuntu ahlukumezeke enkonzweni mina sendayeka nalo Thixo sendayiyeka yonke nedibene nenkonzo ngcono ndiyife kunoba ndiyenkonzweni zininzi izinto zenzekileyo ufuna uthini kwabo bantu sangafika umfundisi azongcwabela ngisolelwe ngumama ungamlahle anezumzekelo abanye umuntu adashiya inkonzo kuba zange afike umfundisi oswelekelwe zange babe nezizathu abazibekayo ezibange baye kukhonza ndifuna ukuthi mina kuwe noba wa disappointwa ecaweni noba kwenzeka ntoni ecaweni vuthulula ibhatyi yakho uye ecaweni awuyanga mntwini uye kuThixo mina sicanda ndasolelwa ngumama mina babonakala abazalwane ndibathembile abane nandihamba nabo endlici mafana but lonto zange nityhafise because iBhayibhile isifundisile yabona pha enkonzweni uyafundiswa ukhutshwe ebantwini but uthembele kuThixo uthi David xa echaza ngejeni yakhe umama noba ubandishiya kodwa wafika uThixo bandichola as long uThixo uhamba noThixo because not bonke abantu uhamba nabo bakwishela izinto eziright some of abantu bavalwe ngabantu bebehamba nabo becinga bafana bazijomi zabo bathethe izinto kuba bashare imbelini zabo kanti abantu badelegatiwe emkhathini wami bazobamba ubomi because isitha sakho sisebenza ngeweaknesses zakho uyabo so iyenkonzweni uphinde ubuyele kuThixo futhulula apho wawushiye khona ukhonza uThixo ungabahoye abantu wonke umuntu osecaweni unobhaka wakhe wonke umuntu osecaweni akekho perfect asiyange ecaweni kuba si perfect but siye ecaweni kuba sifuna ukwenziwa icawa yabantu aba right nabantu aba 100% icawa yabantu abafuna ukwenziwa nguThixo abathi Thixo mina nathi witness yami but ndifuna ukwenziwa nguwe ndenze Thixo so uya endaweni right xa usiye ecaweni awukho umgqomo wokulahla umuntu ecaweni ayondawo yabantu aba njengoba egarage kuya imoto ezifuna ukwenziwa sifuna usaviswa ukuze zibe right nasecaweni kunjalo bathina bapho ndibona ngathi kuyabhalwa by 10 ke ngosivale hey bhuti abaphulaphuli pha bayaxhwithana ngezimvo mntasekhaya lonto zinakunibhida khawubethe fonini naze singezi hayi baxhwithana ngezimvo ba khawukale kulo uthi icawa ifana nesibhedlele hey abaphulaphuli yakho unyanisile icawa ifana nesibhedlele umuntu osesibhedlele ukhona umuntu othi bana ukhona umuntu othetha ngento yobana xa ubona umfazi awuqala ujole naye ufuneka uqale umtshate before nijole which is kusongenile ke yabe sengenile kule ba akuvumelekanga ngoba kuthandana ecaweni xa ubone intombi ngomfana uya kwi-elders uyochaza noba ndibone intombi and then i-elders le ntombi ayihlala ecaweni kuzayiwa kokwayo and then wena udibana nabakokwenu and then iqala iprocess selobola nendoni zonke zazinto and then ke ngosibone into ngoseyifinal sekusithiwa kuyachatwa okay undawonwa namfundisi uyachatha kutheni icawa zifuna uthi Excel kutheni icawa zifuna imali kangaka kanti niphila ngokholo okay yeyiphi le ndawo engayifuni imali ngoba nakule ndawo uhamba kuyo suphendula ngombuzo okay masenze umzekelo uhlala lapha eMdantsane yabona inkonzo yami kwa10 uphela kwenyanga la nkonzo yami isizathu bakufuna imali la nkonzo funeka irendiwe la nkonzo funeka ikliniwe funeka kube clean phaya la nkonzo funeka si maintain ipayindwe ithweni and then kubekho izinto ke ngokuze nkonzo ezifuna imali because inkonzo ine office understand kube kuzinto zaphaya enkonzweni ezifuna imali yabo xa kumihlangano funeka kulungiselelwe funeka kutyiwe funeka kuthwene funeka kuthiwe make sure noba umfundisi uyafika hamba yongcwaba kuloo ndawo ezo zinto sifuna imali asifuni mthandazo asifuni imoya engcwele sifuna imali so imali asifuni ukholo olubuthetha ngalo siyalifuna ukholo alo thina siyalikholela ukuthi kuzazenza and then ukholo luzisa imali and then akuthiwa ke ngokusukuza ecaweni xa ungenamali because siyamkholelwa thina uthi kuzawuvula umnyango nalapha kuwe na ube nayo ngomso imali ayithi xa ungenamali namhlanje awuziba nayo ngomso
So ubomi bethu sca ngokubomi esibuphila ngemali usuka kwakho endlini usiya emsebenzini nokuzunxibe nokuzukutye zonke izinto zenza imali napha ecaweni ngokunjalo izinto zenziwa ngemali. Hey iyavakala imali iyafuneka yonke indawo. Iyafuneka yes imali iyafuneka. Noba imali siyithatha ngokholo. Siyibiza ngokholo. Sithi abecaweni sifuna 100k sifuna uwanisala lenkonzo. Ngelo xesha khona nesend kwi account qha siyamkholela uthi kuba unakho kuyenza lento. Sizawuphuma izipid point mfundisi wami. Yes izipid point masibe khona ecaweni. Siyayikhuthaza lo befundisi umfundisi ongenazo speed point makabe naso ecaweni because masenomzekelo ngomhamende osebenzayo sica ngomvulo until Saturday uyapeya ngomgqibelo xa ufika ebhankini ithu inde and awukwazi uleqe enkonzweni funeka enkonzweni ungene bangethuba so i-speed point senza izinto masibe lula ukwenzela noba ukwazi ukukhupha izifundo zenkonzo nemali zenkonzo zonke ezo mali i-speed point sikwenza ube lula ukwenza bongafoli ithu okanye ube ne-excuse yoba khani kwazi uyodrawa. Amen. Ayithi wena mfundisi wami lanto umuntu xa ethe akasikhuphi isishumi ibuye iphinde ibuye ibe ingxaki mhlambi ke ngoku xa esehlelwe yilonto kuthi asizumsebenzela lo kuba ebengazikhuphi isishumi into ekhoyo leyo ndiyithethayo. Hayi into ekhoyo leyo unyanisile kwezinye inkonzo bengisho ndathi icawa zethu azifani ipolisi zazo kwezinye icawa uyaxelela noba uzusetyenzela ukuthi unyele ikhosi yabona kulena yami asijonge ba wow sikhupha ishumi wasithini ba ulelungu lecawa siyakuncwabela thina siyakuncwaba because mina ndithi luhlazo into yobana umakhulu wami akhonze i28 years enkonzweni 3 months angayibhatala ukuthi akazungcwatshelwa. That's not right cha. That's not right. Nithi thina abantu besimbona ebuleleka kunetha kuthina engaphilanga equqa enkonzweni nithi masithini ngani. And wese into ba lenkonzo mhlawumbe sonziwa nalenkonzo le building lenkonzo ngaba makhulu aba bakha lenkonzo aba bangafuna uncwadi aba ngokuthiwa abanoncwadi kujongwe kulityalo imisebenzi yabo. That's not right cha because thina bomzolo thina si believe into ba we believe into mina I believe into yoba xa uYesu bekhona elapha emhlabeni njengoba thina sizi ambassadors zakhe Yesu uYesu bezamncwaba lamntu waye thina singamncwabi. And then yakhula ndesicanda athi umuntu ongakholwayo ndiyamncwabela ngemali nalapho sicande nijonge i-situation. Hey olobuza ayithini le yami ufumanise kuba kule ndlu uyayibona bengakhonza kanti makhulu akakhonza umakhulu khanga uyayibona imeko yabantu abathatha indweni. Yeah. And then umsebenzi wakho uyicawa that's why sithi xa masenze ne community you go to counselor ngenelela apha uyayibona imeko yela khaya konje nakonje uyayibona khaya okay la ikhaya lifumile la mntu lwana kuzawuclainywa pha kukwimali pha qha abantu abayoyanga cha imali abetyela pha and then la mntu yabatshaja umzekelo ndimtshaja 2.5 because bengakhuphi ishumi indawo la mntu funeka ndiye phaya mina ndiyeke ibusiness zami airtime yam imali yepetrol imali yelaundry funa ndiyoshumayela pha xa ndigqiba ushumela ndiyibile lesothi funa ndiyohlamba ecleaners so la mntu ndiyamtshaja 2.5 uba ufuna utshajwa ndim hamba okhonza. Okay. Maybe bakhona form of punishment ungafumani the same dignified funeral kodwa bungakhonzi umnyasha emveni ngoko xa uswelekile ufumana into ethi uthixo samhla. And kwa the same people abathuka inkonzo nabefundisi abangafuna ukhonza kwabathi ugqiba bathi boswelekelwa bafuna abafundisi. Hey ngathi sizaba sengxakini mntasekhaya and amasango azawuvalwa uba awukamthatha uThixo Nomeva okanye khawungumve uThixo Nomeva ngale mveni kwemini namhlanje siphethe umfundisi wami liphi ibandla lakho mfundisi wami Zawadeni kwathi Assemblies of Christ Federal. Hey izion le yakho wena Mr Nezo ilitye lembombo ibekho nini like ibikhona kwezicawe nithetha ngazo because ewe ke dala kuthiwa kwakho isithunywa
esikhulu uQamata apho kwakuxelela uQamata ba Qamata kunje sicela nemvulo sicela yonke into apha ku yebo anyuke yena inguye olisebe eliyothetha noThixo ngoni yaziyela nini yeah yabona ke iZion is one of the powerful churches iZion thina icawa sizijoya ngezinxibo thina sizi undermine enye icawa akho cawa ibhetere kwenye ngiyakufa noba ungathiwa iWisile noba ungathiwa Assemblies of God noba ungathiwa yiFull Gospel noba ungathiwa akho cawa ibhetere kwenye icawa zonke icawa zinefiva zazo into eright ecaweni nebhetere ngiyiso okay mkhulu kaloku ndithe iZion zezi resistance zeapartheid kaloku iinkonzo zafika izinkonzo that were not against apartheid babengathethi babezazando zoba conform to your masters hlonipha abaphathi bakho lento bathi yenze babe preach into igospel enjalo and then ke ngoku aba bathi bothi asimchasi uThixo sichasa elihlobo niyenza ngalo ekumintroduceni kuthi sifuna ke ngokuvula ezethu inkonzo ezizothetha ilanguage yethu nenkqubo eyethu yazayechekisha lewe then ke into ezifana neZion zafika sangena ke ngoku abantu bethu oshembe bangena zonke ezi traditional churches zingasukiyo orkandi izezizeza lapha umhlambi benelo gama lithile zeza resistant churches oDesmond Tutu kaloku bapha kweza resistant zeapartheid bepreacher le peace abanye abafundisa aba up until ke ngoku kwazofikelela kule ndawo eba masibe ne democracy which is ke ngoku the base of this was ba now that sine democracy qala zaza because zizo introduce kamnandi apartheid zize ne colonizers but now that colonialization yasuka yonke lanto the initial core value okanye core idea okanye core purpose yakhona yasuka kwezi zale mihla inkonzo zimisa ntoni zona that was my initial my initial question okanye my theme of le episode ba wabe uchaza ke bakubuildwa kwabantu spiritually kwizinto ongenokwazi uzihoya ungazihoya physically but kunto ongenokwazi udila nazo therefore that's where inkonzo comes in wayichaphazela ke nento zoba physically bekumele inkonzo ziyancedisa kwinto ze development zabantwana umntana ongamdevelop only with inkonzo but umdevelop ngoba xa iphuma esikela athina bheke ngapha yonke lanto yakhona kukubuildwa kwabantu kukubuildwa kwe-communities ezibhetere than i-communities engathi maze at all uThixo as the result sicaka kwicawa ezikhuphe igraduate manje abantu zithumela abantwana ezikolweni kubethu imali kukuyicawa nangoku ezithi ngoJune kwenziwe icamp zabantwana baka grade 12 yenziwe icawa because icawa is there to build umuntu spiritual physical mental on a business everything phaya ecaweni kungafocuswa kubombo obonanzika because after ubomi obo spiritual uye ubuye kwi reality xa ufika endlini uzafika utye ntoni uzafika uthini endlini you understand icawa is there to protect yabo i-community umfundiso abuse umfazi wakhe siyavala umfundiso kumphulaphula uthi umfundiso abuse umfazi wakhe nimthini essentially lathi umfundiso makufakwe icase kwifraternal yalo kulondawo kwakuyo ikhona ifraternal ezinye indawo bakholena kuthiwa nonambutho wecawa Council of Churches makayomangalelwa umfundisi and then iCouncil of Churches izayihoya lo case and then abizwe umfundisi kubuzwe ngezimangalo and then ke ngokuthathu ke ngoku-steps bamfundisi uyazenza izinto uyayi-understand mhlawumbe lo mfundisi akhanselishwe kwenziwe indlela uba mamaxolelaniswe uba umfundisi uyaqhubeka nezinto and then okulapho ke ngokuthathwa istep uba makuyiwe emthethweni sometimes ngaske badibana abafundisi bamtsho sixwenza makabetho umfazi okay ngena ngokholo ke masithi xa sizawuthi sifika kulo 10k sibe sinayo i-uniform because siyayifuna i-uniform ne yes and sayifumana ngokholo ifumane ngokholo ngoku I receive
isinxibo asinani into enkonzweni kanye kusiya kutshintsha ngokudala kwakuthiwa nxiba into ende ezayo uzofika apha ezantsi nalapha ntontoni uqume namabele uqume nakangumzalwane funeka unxibe ungabonakali inyama but ngoku abantu bayanxiba into short sleeve. Isinxibo sinayo into yokwenza enkonzweni, sinayo into yokwenza. Umuntu makanxibe makazihloniphe manje xa senkonzweni. Okay. Ungaveza ubuze bakho uyosivezela i-cleavage. Okay. You understand? Yes. Xa ufuna uveza i-cleavage ivezela umyeni wakho. Okay. You understand? Ithi iBhayibhile kotshatileyo kuba umyeni wakho uyakholiseka indlela onxiba ngayo, it's fine. Oh, lanto benithetha nomeva. Lanto benithetha ba uyakholiseka ngosikazi wakho ugqibela. Uyakholisa umyeni wakho uyakholiseka kuba iBhayibhile ithi uba umfazi wandile ubanjwe ngumthetho wendoda yakhe, ba indoda yakhe iyakholiseka, it's fine. Thina siyicawa singendawo. But umuntu makandiliseke manje xa siyenkonzweni. Ungambize usiyenkonzweni. Islay queen. Islay queen azihambisi. Ukhona umbuzo besitsho ba umfundisi angakwazi utshada neslay queen. Kaloku benthe umfundisi uyazidecide uba makatshade bani. Hayi njalo. Ayifunayo. Mhlawumbe umfundisi uyachazeka sislay queen. Akho nto wrong. Noba into na but ke okay ugrand wena mkhulu wangu. Ya ndigrand singabetha nje wokuvala. Uza enkonzweni yo. Now hayi ndizoya enkonzweni. Ayisebenzanga mosle episode. Kuthini ungasebenzi kwe-episode? Kodwa Sipho ngoncuma uzovuseleleka nawe ukuthi ufuna enkonzweni. Uyaya enkonzweni wena? Thini? Ndiya enkonzweni mina. Awundiva ndinikwe ilizwi? Lithi ilizwi lakho? Ilizwi lami lithi nyana nakunyoko nakunyana. Ayi cha. Mamela. Yona kahlela mina. Haza kumamela. Handa qala kahlela. Alikandlela malingajoke but you know man thina ke wena mkhuluwa ne ndiyaniva mina ndaye ndathi ebomini bamba mandiyeke manijonge inkonzo emntwini yabo mandiyeke ubona disappointed kakhulu ngabantu ebenibathembile mhlawumbe qonda bayo hayi ndiyambona inkonzo ndibona kubani yabo and then enza into ethile nisuke ntyhafe but ndayibona ba you know what mandiyeke inkonzo ujonge emntwini mandithekishe ispirit sami basithini na ngetheme ethile esam ke ispirit sisathi bana amazwe sixhenxe mna like mandiye kuwo as much as wena ingawenzi nina akho nto wrong kulonto mina ndithi akho nto wrong nakunto na ukholisa umphefumulo wakho umuntu othi hayi masingawenzi yes so mna ndiyafuna ukuya mna because to some extent mna ndi-historian yabo. Yeah. The historian mna sesikela bensenze history even the profession endenzile inabo history o connected dates data yonke la ndiyakhona so ndiyazincanye zanto zoba ityala lo muntu yayindoni because iqala xa kuxoxwa iqala kuge-esile qala athi makuzi esile engalizange laphathwa ufumana kwakhe esile bamtha amahlamvu bazondlalele after lo hlobo athi wongena kuthiwe kubuza unguye na nyoka cha kodwa naye manje uyandibhida manje ungathi ubuzwa iforum Stipha unguye lo Thabo simfunayo uthi wena nawe utsho binothini ngangombi forum ke ngoku usenza ungqeka usenza kuthiwa ungqweqa ungqweqa hayibo uThabo nawutsho musi hayi ke bangena kweparty iyabonakala wena xa usoyiphicotha ubona ba because kukhona abavasa izandla bathi andazi ingxaki yakhe ndimnikela kuwe because ngoku kudala siyixoxa siyayibona ba akho nto ithi abanye abantu babesithi esona sigwebo sikhulu sokubethelela sasisenzelwa izihange ababulali nabantu abamosha abenza the most grievous crimes yena kwakutheni yintoni leya iwarrenda into yobana makabethelele umnqamlezweni iqala pha ke ngoku konyuke nayo before azothi bawo baxolela because even nangoku uyabona ba abayifumani lento but still bayaqhubekeka so baxolela because abayazi yenye yezinto ke sicha efundiswa pha ecaweni ke leyo uxolo because ifamily ezininzi zichithakele abantu babhitha benemali abantu baneenga abantu
benemali azibancedi imali zabo ebusuku uba umuntu ngamqhaqha ngambona indlela abhitha ngayo kanti pha ecaweni ufundiswa uxolela enye yezinto zabantu ezibangezela uba abantu bame endaweni enye ebomini bangaprogress kungaxoleli unaye umuntu ongamxolelanga wona namntu ongamxolelanga bakhona abantu abanenza izinto ndiyabaxolela qanda xaleni into yoba wakhatha off ndiyabakhatha off okay yabo uyabona umnyango wase-Standard wase-Nedbank phaka-6 Mall uthi xa uvula umnyango wase-Nedbank before uvule lona athi la mnyango uvala lowa pha ecaweni ufundiswa loo nto ngoba before ukhona uqala uvala la chapter leya because kukho izinto ozingasoze uzifumane ungawuvalanga la mnyango ufuna ukuyivale la chapter enye yezinto ezibambe abantu unfortunately ungamxoleli abantu ababambe ngenhliziyo ngike ndava phayana kuthiwa ba i-divorce ayikho right kuthiwa bana ubudivosile yafu uthiwa izono zomfazi omdivosileyo sibuye sizobuzwa pha kuwe but mina uluvo lwami okanye eyami indaba ngedivorce siqa sikhona icase mina enqona ba abama ba divorce apha because aba bamaqhubeka abahlala wabinga sekuphuma isidumbu apha kodwa ke kuthiwa izono zomfazi wakho othe wamdivorce zobuzwa kuwe Anke uaviwe pha yabaphulaphuli ifondini kaloku benithe izimvu zabaphulaphuli ziyaphikisana pha ziyakhabana uthi kaloku wena wayozamkhatha off kodwa umxolele ungamkhatha off awumxolelanga ithethi lonto le ezinye izinto azidinga iBhayibheli ezidinga ingqondo wena iBhayibheli neminyaka yabhalwayo ezinye izinto zifuna application yengqondo yakho mamela bra kukho lo muntu ukumisa ubomi bakho bakuselemva la muntu umxolele because ufuna ipeace ufuna uqhubekeka you want to move on ebomini kodwa kwazi ukuthi uthathe enemy yakho uphinde uyibeke apha next to you because we need i-chance again bama iphini inyoka lokuxolela but umbeke back distance inyoka into yakhona i-enemies zakho zisondeze itsho B itsho B andiyazi apho khona nini kaloku abaumazibayo kodwa ikhona into etshoyo ethi i-enemies zakho mazingabi kude kuwe funeka zisondele ziyibone nempumelelo yakho jobamela abantu abaninzi balinyaziwe ngabantu babasondezele umsebenzi we-enemy yakho kukufunda i-weak points zakho kanti enemy yakho xa iphaa kude ayizuzibona i-weak points zakho yamathi ikhona ivesi ethi undilungiselela isithebe phambi kwababandezeli bam yes babeke phama bakubona so akuthethi buthenge imoto uthandiswa iposter yeke lonto ithini iposter because esasithebe silungisa kufuneka yenzeke phambi kwababandezeli babone ba hey inkulu lento nayo yabona zikhona ngonozenza phambi kwe-enemy zakho sulila phambi kwe-enemy yakho i-enemy yakho mayingazibone weak point zakho anymore kwazi ba ne-enemy endlini bene-enemy ngumfazi uyawulilela phi ke ngoku uzawulilela kuThixo kaloku hayi basivale that's why ngisithanda sithi mina i-opinion yami mina ndiyayivumela i-divorce okay because sometimes yabona abantu bangomama abaxolile abantu bangomama bayabhakisha bawena ngo-96 wawunitshitele nentombi ethile ngo-98 wathi ngo-2000 bayabhakisha abhakisha uma limenzela izinto abhakisha uve kuthiwe hayi indoda ethile ihlatywe ngumfazi wayo yasweleka kanti aba bantu xa bebekuthiwe kubona uba yeke udala ulungiswa lo mtshato awulungiseki yebo kuthiwa omnye makahambe indlela yakhe omnye ahambe indlela yakhe but ngenxa yoba thina siyicawa sifuna uba mayasidime bayidivorce kude kuphume isidumbu athi ofulo case njalo kanti abanye abantu basiyabona uba lo mtshato awuyindawo because kumitshato esiyitshatisayo but usibona uba lo mtshato ayingumtshato uThixo abantu badityaniswanga nguThixo ayizo soulmates yabo ayizo soulmates yabo ihambi vele lona ube ku divorce
ngaphandle kwalonto wena mfundisi wami kaloku xana kuthiwa masumtshato umtshato sisiseko usekwe ngubawo nguThixo ne yeah kushiwo then ke ngoku uSathana akayifuni into esekwe nguThixo ndithetha uba ubuyisa nesinqanda mathe sakho sase Cape Town azodiliza kwanto obungathi uyayakha engathi uyayakha no ndiyayala no ndithethayo sasike sabuya andikujoyina ngifuna ubalisa yebo ngoko ke yiyo lento kuye kucaca ba sine divorce umhla nezolo yes because xana usemtshatweni umtshato into esikelelweyo nguThixo into enhle but uthi ngongena emtshatweni uthandana for 6 years utshate for 2 years nohlukane total because uSathana ungena igqwetha ibhlokwe yakho that's what uthandana lo sukutshata ungakhange uthandana yeah uyayimosa imoshile ingredient so imoshile ezinye zezinto ezimosha umtshato ne anishadanga but izinto uyazibona nje sangwajika nabo semi final yeah yenisuka khona indoda ine role yayo emtshatweni kanje kisho bathini na yabo indoda iba ne role yayo emtshatweni andifuna usithethe ngomtshato walwe sela yes okay indoda iba ne role yayo nomfazi abe ne role yayo okay mina xa nditshatile soze nditolerate umfazi ozandibhulisha ozafuna ndive ngaye nxa eba yena nesalary enkulu umfazi ondiundermineayo hayi ke leyo yayiva mase ba umfazi wakho uthetha akanandlela yothetha nawe xa ngenandlela yothetha nawe endlini uzabekisela lapha phakathi kwabantu kaloku iBhayibhile ithi you understand yeah ngoba abafazi bangafuna usubmit yes abangafuna uhlonipha indoda yakho ngenxa yeba lo mfazi ufundile unemali ngaphezulu kwale ndoda ayithi makathande umfazi role yakho uthanda but bona imistake yabo basoke bathanda yebo sisi asifuna uthandwa nini hloniphani thina sithi ke ngoku abazali nithanda xa uhloniphayo yo hayi ke you go all out yeah uqonbe ndiyamshiya lo se Cape Town nalo wandi yamyeka ezasifuna nezenza umfuthu ndade ndawashiya onke amanye ndinamathele kuwe ndiyalifezakalisa lo liso hey ngoba ndifike endlini kushushu kuwoma umfazi wami uyandihlonipha you understand abanye amadoda ubone eyobukela ibhola njengenxa yeba abatrithwa right endlini hey masiphume kule nto mhlambi mhlambi sichukumise ezinye apha yeah but ibalekile okay sesivala uzofuna ibamba uthi ku podcast angayibamba hello Mario type ngabele kanjani your type not wife material utsho uAV awusiphethe namhlanje futhi okay okay sure siyavala otherwise uyafonelwa upastor une commitments kuthiwa makayothandazela umuntu be careful ubizwa ngumuntu ongatshatanga kubiza ebusuku lambothandaza sometimes ungabe fundisa ilinyazwa i-challenge esidibuleshana nazo singabefundisa because sometimes abantu abhinqile bayayazi weak point yakho xa umuntu oyindoda ba umuntu oyindoda weak point yakhe semehlweni uDelilah kaloku aphinda vale umfundisi akase uphumile uqala ubone pha ku Facebook ubone nge-invite aku-invite pha ku Facebook the next thing ubone ngaye ngose sefuna ukubiza ngegama that's why ifuneka umdiscipline saqala kufuneka thini kaloku ngumfundisi uyazivasa unyawo umfundisi wami kubani ngo kaloku kuthiwa wayavasa unyawo abafundisi bapholile abafundisi abatshatile bavaswa ngamakhosikazi wabo
Okuphi ukuvasa inyawo? Tata ngakho. Uvaswa kwenyawo umfundisi wakho. Ubona ba ikhona iququbelana apha le siqala phaya kezazi lamanyala aqala phaya ngamanyala. Temdek. Because awunibanga bluku ya nathi yasuthi xa uvasa inyawo. Uyakhulula. Akhupha lo mntana manje aququzelele apha aququzelele. Yabo. Nawe ke ungumntu uyayibona ba hey itype. Hey nawo wathetha ngetype umfundisi wami kwabe kusithiwo ukuthi umfundisi ufonelwa itype umvile uye watshintsha ilizwi. Kuthiwa uye watshintsha ilizwi umfundisi wami. Itype leyimfonelayo. Stand ayikhuthaza into becommunity mayisebenze necawa. Even kwaphaya kumasipala ephaya ecounseling. Ikhona department phaya yecawa phaya kumasipala kukho umlo kuthiwa nguNantsika pha lo ulithisha umasipala ngami uba noNantsika uba nomfundisi wakhe. Okay. Understand umasipala kufanele asebenze necawa azaphi because azazi ingxaki zecawa. Uyabo? Yeah. So icawa mazisebenze necommunity. Yeah, understand? Uba icawa ka8 ukhansila umsebenzi akhansila kuzazi bazingaphi icawa esewadini yami and then azazi ileaders lapha and then abene meetings nabefundisi abakule ward yakhe noba bakhonzela esikolweni noba bakhonzela kuloo ndawo ukwenzela everything eyenzekayo kuloo ward yakho umuntu responsible bangukhansila so icawa masebenze necommunity singayilwa ngcono lento yenzekayo. Baye beshumayela uxolo kodwa bayaqhekeka ezikonzweni because kukwezindidi zimbini benoxele ngaso kukho abantu ezicaweni abafuna iposition aqombe ndathi kuze ndibe right ndibe ngumfundisi so mandi ndenza mayelenqa uqala ngumzalo wakhe ucama akho right pa ucama akho right ona noba right ndim nje ke mfundisi wami nje ukuzibuzela mna uvuko luyeza umbuzo wami oqala umbuzo wami wesibini ngapha kwengcwaba bukhona ubomi like siyabuya bra uvuko lukhona ngapha kwengcwaba ubomi bukhona iBhayibheli lithi yasikrobisa kancinci iBhayibheli isikrobisile yathi yabo ba uyayikhumbula iBhayibheli into ba kwathiwa usoya kaLazaro uba uAbraham uLazaro wathathu wasifubeni sikaAbraham indoda ayinezinto zonke okuthiwa sisityebi iBhayibheli yasiwa ngapha yathuthunjelwa ayothuthunjelwa kunozimini ezakwenza ngapha abanye bazawuthuthuzela abanye bathuthunjelwa iBhayibheli yasikrobisa there is life after death. Hey nivile zonke nezithetha iBhayibheli ziyenzeka nale izakwenzeka uYesu uyabuya. Uthi ngiyamkhulu wake in closing now uzobethi closing nami bethi closing ke okay move ya kule birthday month kulenyanga yami yokuzalwa sathi enkonzweni ndithi nakla out bendithetha naye izolo ungamncami uThixo ungamncami uThixo as long inyama isadibene negazi usaphefumla suye kunqonqoza kweminyango ngeminyango hlezi zithi kanti ngoku uyekayo okanye uqalisa ukuthi ndiyadinwa usindiso lakho lusemnyango selifikile nceda ke mntakwethu uhlike kulo mthu kuwo uphume kwezongqondo zocinga ubuthathu bomi bakho kumnandi South Africa uyakuxelela umfundisi bazogqibela nami ndiyathanda ukukhuthaza abantu endithi abantu masibele nezinkonzweni noba busolo uphazamile busolo uthini
akekho umuntu ongenampazamo and awukho umgqomo olahla umuntu. Icawa indawo eright uba masiyeni kuyo. Siza kwakhiwa pha ecaweni siyakheka. The reason uba nami saqhubeka ndikhonza uThixo kungenxa yoba ndibona ubomi bami there is a change ebomini bami kunendlela ebeniphila ngayo kuqala. You understand? Yeah. Ininzi progress eyenzekayo. Hayi nami ndiyavuma. Hayi ndiyavuma. Yeah. Ake mina ndifuna ukuthi siklenyanga kaMarch sifuna ukuya ngebirthday kaTastipa. Hayi ngebirthday yami Tastipa please man susokolisa mkhuluwa man. Sifuna ukuya ngebirthday yakho elwandle. Okay. Iwalk sifuna uyenza ngebirthday yakho. Nabantu abadibana nawo bazothi bathi happy birthday bra. Yabo nabantu abafuna utshala batshala ibirthday kodwa batshalela nezinye izinto. Yabo but okay. Ndifuna ukuthi guys sishekelwa ngabantu abayi650 bamasifike ku10k. Please guys sicela ni subscribe so that sifike ku basifike next week ku10k. Ngephethe kamkhuluwa. Enini ngento ithi awuyazi biphakathi evekini kanye ngeweekend. Ndia. Khayithekisha lo mkhuluwa. 29 kaMarch. Yeah. Ingecawa nge28 kaMarch ngomgqibelo ngecawa. So ngala Sunday ye29 kaMarch sifuna ukwenza walk from 8:00 in the morning siphuma phe studio highway siye town ngenyawo siye lwandle in fact. So umkhulu unalondo ke ngoku yasithatha 8 hours kwinto kuye King. 9 hours in fact 9 hours 36 minutes. So we believe basingaya nge 4 hours utsho ukufupha bemonti apha ezantsi elwandle. Yeah awukufuphi ba singathatha 4 hours chilo. Singathatha how many hours? No be 5 hours. Okay ngenxa sabe sipholile asibaleki. Okay yeah so nge29 cruising nicely. So yeah nge29 ke ngoku sizobe sithatha lo walk njalo sisiya eNantsiken sisiya Orient sifike ke phayana sisike cake kamkhuluwa kube mnandi kube ilondo kube udyubhu. Yeah and then sibuyeni then siyazi ke ngokuba sileqa u20k loza sekhini. Let's hope sizabe sinayo uniform. Let's hope nemali sabe sinayo for usikelo keke uthetha ngalo. Kodwa ke umfundisi wami uzasivalela ngomthandazo omnandi ozawusisa ku10k and ngethemba loba sizayifumana le uniform sithi siyayifuna. Sinazo i-pictures zayo ba mayibe njani intoni. Yabona? Siyabulela ke nakwabo baye baphatheka kwizinto esiye sizithethe apha abanye babonakalise inxaso yabo ezivenkileni ezithile ukuthi eziyanimamela siyayibulela lonto singathi kanti apha sidomboza nje asibukelwa asithwani. Mthwe izolo bekhona benikhole nodwa emotweni uthi okay hamba nawo usuka phaka 12 uye esilaheni uye eShambisi oko usalutwa pha sanibukela ndithi hayi masiyakusebenzela. Hayi no akusuba andiyonqoqonqo kodwa ke inhle lonto leyo uba kanti noko lento ikhona apho ifika khona. But yenza njani lo mcimbi walgorithm? Baninzi abantu endibana nabo bathi bayanibukela kodwa kutheni besezantsi nje? Kutheni isilandani sezantsi kangaka? Abantu bayasibukela ne? Yeah. Into ba abantu bayakubukela but ababiki heart abayelike. Aba interact so that babone ba. So maybe nala other is still ngomnye uIslandani. Yes. So kakuthutshaniswa la 30% wala other na 30% weIslandani ingango 60%. And abanye bacimba by subscribing ikhona imali ezawuphuma mhlambi kwibhanki yakhe. Free la we. Subscribe ku free. Usubscribe ukuthi ndiyayithanda lento ngaske inganiphosi, ngaske ndibukele isidalo. Ithi londo leyo xana kungena mhlambi si uploada londo ikhala lapha efonini yakho ithi nqi by uploadile. So by subscribing noko awusoze ubulaleke mntasekhaya. Dimu man uThipa inwana yenu.
Mfundisi wami sisuka kude sobabili esobajoke ngale kodwa uyothuka ba hey le bharu lena kanjani but nami ndiyancoma yabona ndiyancoma kakhulu ba sikhulile sibadala xa ngoku ulapha kule ndawo kuyo hayi ndibamba ngazo zozibini izandla yabo because ncame konke ngicawa uzoshumayela ndiyakwazi ba ubunjani nawe uyandazi so uThixo mhle Amen. Yeah, so mna ngokwelami ke ndifuna nibulela man even if ubukele ku TikTok I think to some extent abanye abantu bacinga ubani ayibona ku TikTok ndi grand yabo but ke u TikTok yena khonda yenzayo but lithuba lokwenza into ezi grand but yena specifically akhonda yenzayo noba sinothi giftini gift azinoba igift eserious yoba mayibe ichwebe ekhuphekayo but uTikTok usinika umhlaba woba masibe within reach kuni nihambe niye ku YouTube niyo subscriber sizokwazi ke ngokukwenza into eserious so yeah enkosini kakhulu manje ngoma nenebukela siqalele ngo 2023 ngoMay ngo2023 nge6 kaMay ndakhupha episode 11 kwendandiqala ke ndangena apha e-studio electronic andikabinayo into ethi mandiyeke all together so ukusubscribe kwakho kanye usilandela kwakho asizoyiyeka phakathi ayonto izawuhamba ihambe ithi kuthi yapi lamajita ayithanda uhleka ku forever lo as long as sisegrand ndicinga njalo andifuni ukuthi ngiforever uthi indibophelele lanja as long as sisegrand nandithi sizayibetha lo way bake kuninzi ukuthetha and ukuthetha makudocumenteke kwenzela ba abantwana 50 years from now bathi otata babecinga elihlobo tata okay utata sure into ezinjalo so yeah and as before kuthandazo ndifuna ukuthi if you show up every day you never miss a lucky day awuzonikela umfundisi ke ngoku asithandazele sihambe. Let's close our eyes. Bawo siyabulela ngale broadcast namhlanje. Siyakholelwa Thixo wethu ba usenguThixo uyaphilisa. Uyayenza imimangaliso kho ababukeleyo bapha ezindlini. Banengxaki ezahlukeneyo utshilo ezweni lakho wathi bonke abasindwayo ababulalekayo ngomthwalo mabazi kuze bathula ukuphuza nokuphumla. Bawo siyathandaza kula family iba impendulo kwingxaki abaxakane kuzo. Kukho abantwana aba-apply befuna isikolo, abanye bafuna imisebenzi, vula iminyango Thixo wethu. Abanye bayagula enyameni, baphilisa utshilo ezweni lakho wathi wena uyabaphilisa. Baba wethu namandla utshilo ezweni lakho wathi uyawusenzela ngokwezidingo zethu. Baba ndiyathandaza kulo wawubukeleyo menzele incebo umvulele umnyango ngokwesidingo nesicelo sakhe. Oku ndikucela ndikholwa ngegama lika Yesu Kristu umsindisi wethu. Amen. Amen. Lenza nofefe. Yesu ngalenza nofefe. Fefe lenkosi yethu uthando likaThixo ubudlelwane bomoya oyingcwele bungahlala nathi sonke ngoku kude kube nginaphakade sonke sithi amen. Amen. God bless you. Hey, masibethuna my good people.